Уый зӕр хорз комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ма бон нӕ равдысты. Рӕстӕг мӕн фаг уыди, алцыдӕр йӕ рӕстӕджы сарӕзтон. Ӕмӕ кӕд профессионалон повар нӕ дӕн, уӕддӕр хӕдзары арӕх саразын исты хӕринӕгтӕ. Цӕгат Ирыстоны ахицӕн чемпионат Абилимпиксы фыццаг бон ӕркасты фӕзуӕттӕ апарахат сты республикӕйы ахуырадон кусӕндӕтты. Чемпионаты хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Иумӕйаг уӕлахизмӕ егъау бавӕрӕн хӕдзар-интернат узӕлды цӕрджытӕ ныр афӕдзы бӕрц нӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн цӕттӕ кӕнынц акъоппы цырӕгътӕ. Исухан адӕн, ӕвзурст адӕн, ӕвӕджи кӕцитӕ ба гъуди кӕнунцӕ не гас Иристони туххӕй. Фыссӕг, этнограф, ахуыргонд адӕмон сфӕлдыстады хӕзнатӕ ӕмбырдгӕнӕг Таматы Таймуразыл сыххӕст 75 азы. Сфӕлдыстадон изӕр уыд национ наукон чиныгдоны, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Къӕвда доны канализациты уавӕр раиртасын ӕмӕ фарстатӕ аиуварс кӕныны фӕдыл хъӕппӕристӕ бацӕттӕ кӕнын. Ахӕм хӕс вице-премьер Атарты Георгий сӕвӕрдта донӕй ӕххӕстгӕнӕг куыстуат размӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады фарстаты фӕдыл ӕмбырды ма ӕрдзырдтой зынгсирвӕзтыты сезонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой аварион службӕтӕм. Атарты Георгий фӕнысан кодта, специалистты архайдӕй аразгӕ у республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинад. Управленийы профилон органтӕ хъуамӕ рахизой дывӕр фӕткмӕ. Ӕппӕт уавӕртӕм дӕр хъуамӕ уӕм цӕттӕ. Ноджы ма иу темӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифттӕ баивын ӕмӕ бындурон цалцӕджы фарстатӕ. Атарты Георгий фӕнысан кодта, адӕм хъуамӕ уыной, лӕггӕдтӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй фидынц, уыцы хъуыддаг хъуамӕ ӕвдыст цӕуа цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг. Ӕмбарой йӕ, сӕ фӕрӕзтӕ кӕдӕм цӕуынц, уый. Бындурон цалцӕджы фондӕн бабар кодтой, цӕмӕй куыстытӕ чи ӕххӕст кӕны, уыдоны архайд уӕлӕмхасӕн хуызы бӕрӕггонд цӕуа. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц Цӕгат Ирыстоны территорийы нуазыны доны хӕрзхъӕддзинад. Сӕрмагонд мадзӕлттӕ баст сты тыхджын къӕвдатӕ ӕмӕ уалдзыгон донивылдтимӕ. Фӕкарздӕр кӕндзысты санитарон-эпидемиологон уавӕр ӕмӕ донгуырӕнты уавӕрмӕ цӕстдарддӕр. Специалисттӕ сидынц, дон змӕстӕй куы цӕуа, ӕнахуыр тӕф ӕмӕ йын ад куы уа, уӕд дзы пайда кӕнӕн нӕй. Басгӕрстытӕ дарддӕр цӕуынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрӕй тӕссаг кӕй у, уый тыххӕй. В случае выявления зон Донивылдтытимӕ цаутӕ бӕрӕггонд куы рцӕуой, уӕд бацӕттӕ кӕндзыстӕм мобилон бригадтӕ. Уымӕй уӕлдай ма арӕзт ӕрцӕудзысты дезинфекцион куыстытӕ. Территоритӕ афойнадыл сыгъдӕг кӕндзысты ӕрдзон фӕзынды фӕстиуджытӕй. Фӕсивӕдон парламенты хатдзӕгтӕ скодтой дыууӕ азы куыстӕн. Уыцы рӕстӕгмӕ ӕхсызгонӕй архайдтой хистӕр ӕрмдӕсныты ӕрвылбоны куысты, советы мадзӕлтты. Архайджытӕн арфӕ ракодта республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Бузныг загъта ӕрыгон активисттӕн сӕ архайды фӕдыл. Хатдзӕгтӕ кӕнгӕйӕ, йӕ раныхасимӕ фӕсидт фӕсивӕдон парламенты комитеттӕй иу сӕрдар Кӕркуысты Георгий. Фӕнысан кодта Ирыстоны историйы зындгонддӕр адӕмӕн нысангонд лекциты ахадындзинад. Радзырдта Дауны синдромимӕ сывӕллӕттӕн боксӕй тренировкӕты тыххӕй. Дыууӕ азмӕ комитеты куысты сӕйраг здӕхтыты хсӕн ис электронон тамакотӕ цы зиан хӕссынц, уый фӕдыл гом уроктӕ, туджы ӕмӕ стӕджы магъзы донорство парахат кӕнынӕн лекцитӕ. Фӕсивӕдон парламенты сӕрдар Асламырзаты Азӕмӕт бузныг загъта хистӕр ӕмкусджытӕн сӕ архайдыл дӕнцын аргъ кӕй кӕнынц, уый фӕдыл. Мы достигли определенных с вами результатов. Я сам посетил несколько заседаний молодежного парламента. Были интересные доклады, а самое главное, обозначены те направления работы молодых парламентариев, которые актуальны для развития республики, для формирования молодежи, патриотичной, знающей свою историю. Цӕгат Ирыстоны ахицӕн чемпионат Абилимпиксы фыццаг бон ӕркасты 16 фӕзуаты апарахат сты республикӕйы ахуырады кусӕндӕтты. Ерысты ӕрвылаз бацархайы 300 адӕймаджы. Алкӕйдӕр фӕфӕнды йӕ арӕхстдзинад равдисын. Хуыздӕртӕ республикӕйы номӕй архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. У вас тут очаговая пневмония, заболевание тяжелое, но вы уже в стационаре, вам оказывают необходимую помощь, так что не переживайте. Ӕдасдзинад къӕрцхъус уӕвын, цырд архайынмӕ баххуыс кӕнын. Ацы ӕууӕлтӕ медицинӕйы сӕйрагдӕр сты. Уӕззау уавӕры ма фӕтыхсын ӕмӕ ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнын. Абон ӕрыгӕттӕ ерыс кӕнынц цалдӕр дисциплинӕмӕ гӕсгӕ. Аргъ сын кӕнынц фӕлтӕрдджын эксперттӕ. Кӕсынц, теори куыд зонынц ӕмӕ Пациенттӕн цы дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ нысан кӕнынц, уымӕ. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ чызгмӕ раиртӕстой рӕуджыты низ. Фидӕны дохтыры хӕстӕ рынчынмӕ ӕркӕсын, базилын ӕм, йӕ уавӕр ын фӕрогдӕр кӕнын ӕмӕ ӕмбӕлгӕ документтӕ баххӕст кӕнын. Ӕппӕт домӕнтӕ иттӕг хорз бакодта конкурсы фыццаг архайӕг. Довольно долго готовилась. Бӕстон цӕттӕ кодтон мӕхи, фӕнды мӕ уӕлахиздзау суӕвын, уӕд дарддӕр архайдзынӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл. Мӕ архайдӕй разы дӕн. Къӕбицы сӕумӕрайсомӕй фӕллой кӕнынц, чи халсартӕ кӕрды, чи физонӕг кӕны. Фӕсхойрагӕн та давӕттӕ цӕттӕ кӕнынц, хъуамӕ фӕлвых уой. Ӕппӕт архайд дӕр Францийы классикон ресторанты хуызы. Ахсджиаг у алы лыстӕгдзинад дӕр. Хӕринагӕн ӕрмӕст ад нӕ, фӕлӕ йӕ хуыз, бӕрц ӕмӕ ӕнӕмӕнг хӕрзхъӕддзинад. Хъӕрмхуыпп куыд бӕзджын рауад ӕмӕ дзидза куыд хорз сфыхт. Иннӕ хайад та нӕ абалц кӕнын кодта Италийы уынгтӕм. Тӕнцъар ӕмӕ хӕрзад пиццӕ. Архайдмӕ кӕсынц эксперттӕ. Фӕсивӕд хӕслӕвӕрдтӕ иттӕг хорз баххӕст кодтой. Джихаты Раминӕ конкурсмӕ иу бон нӕ цӕттӕ кодта. Чызг куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ конд хӕринаг йӕ бинонтӕм хӕрзад фӕкаст. Рӕстӕг мӕн фаг уыди, алцыдӕр йӕ рӕстӕджы сарӕзтон. Ӕмӕ кӕд профессионалон повар нӕ дӕн, уӕддӕр хӕдзары арӕх саразын исты хӕринӕгтӕ, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ уый цӕуы, ууыл архайын. Зын электрон схемӕ сӕмбырд кӕнын хъуыд фӕсивӕды сыхаг фӕзы. Цырагъы ссудзын ӕмӕ телтӕ басгарын. Уыимӕ ма сӕ хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ программӕтӕм бафтауой. Кӕронбӕттӕны ӕппӕт архайд бахӕссын конкурсы протоколмӕ. Представлено несколько колледжей, вузов, которые сейчас участвуют в этом. Это и ВМТ, и Горский аграрный, и Ордонский техникум. Все активно участвуют, как вы можете посмотреть. Все на достаточно высоком уровне подготовлены и очень хорошо в этом участвуют. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм дзаума хи къухтӕй скӕнын, цӕттӕ хуызӕгтӕй хъӕуы дӕллаггуыр бахуыйын. Ӕппӕт архайдӕн дӕттынц ӕртӕ сахаты ӕмӕ ӕрмӕст уый нӕ, фӕсивӕд сӕхӕдӕг хъуамӕ саив кӕной сӕ кондаг. Зӕгъӕм, хуызын, рон ӕмӕ ма суанг риуыгънӕг. Сӕйрагдӕр у хи къухвӕд равдисын. Сывӕллӕттӕ иууылдӕр дӕргъвӕтин рӕстӕг цӕттӕ кодтой сӕхи. Ацы къабазы чи ахуыр кӕны, чи кусгӕ, фӕлӕ уӕлахиз суӕвын та фӕнды се ппӕты дӕр. Хотим пожелать Ацы ӕмӕ иннӕ фӕзты архайджытӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнтыстдзинӕдтӕ, уӕндут уӕ тыхтыл ӕмӕ размӕ тырнут. Ирд, цымыдисаг ӕмӕ егъау, ахӕм рауад чемпионат Абилимпиксы фыццаг бон. Архайд цӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ. 16 фӕзуаты байгом сты республикӕйы ахуырадон кусӕндӕтты. Ӕрвылбон дзы ерыс кӕнынц 300 сывӕллонӕй фылдӕр. Хуыздӕртӕ бахаудзысты иугонд командӕмӕ ӕмӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзысты ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Алена, Козаты Зауырбег, Кудухты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Таматы Таймуразы сфӕлдыстадон изӕр уыд национ наукон чиныгдоны. Фыссӕг, этнограф, ахуыргонд, адӕмон сфӕлдыстады хӕзнатӕ ӕмбырдгӕнӕгыл сӕххӕст 75 азы. Ныртӕккӕ Тамайы фырт у республикон ӕхсӕнадон рухстауӕн организаци Малиты Гиуӕргийы сӕрдар. Уым архайынц дыгурон ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕныныл. Ныр дыууын фондз азы дӕргъы аразы Дыгуры бӕрӕгбӕтты къӕлиндар. Скъолатӕ ӕмӕ цӕрджытыл сӕ лӕвар байуары. Уӕдӕ абон йӕ радзырдтӕ хъуысынц Вахтанговы хӕдзары сценӕйӕ. Цӕрикъаты Риммӕ сӕ театрдзауты зӕрдӕтӕ барухс кӕны. Таймураз у техникон наукӕты кандидат, хӕххон паддзахадон аграрон университеты доцент. Йӕ бирӕ зонадон ӕмӕ рухстауӕн куыстыты хсӕн Ирыстоны кӕмтты ӕрдзы. атластӕ, терминологон дзырдуӕттӕ. Сфӕлдыстадон изӕры зӕлыдысты йӕ уацмыстӕ ӕмӕ йӕ ӕмдзӕвгӕтӕм фыст зарджытӕ. Ӕрбамбырд сты сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Зӕрдиаг арфӕ юбилярӕн ракодта республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр. Алкедӕр не цӕруй ма ӕхе кой кӕнуй, ӕ бийнонти кой кӕнуй, ӕ кӕстӕрти кой кӕнуй. Фал есухан адӕн, ӕвзурст адӕн, ӕвӕдзи, кӕцитӕ ба гъуди кӕнунцӕ не гас Иристони туххӕй, цӕмӕй Иристони ӕгъдӕуттӕ, Иристони фарнӕ кӕстӕртӕм сӕ хъаури куд ӕ, еубал ма сӕ ӕмбурд кӕнуй, финсуй, цӕмӕй исонибони чи кӕстӕр фӕсевӕд цӕра, етӕ зононцӕ сӕ адӕни ӕгъдау, ма ӕгъдау ка зонуй, е ба республики цард дӕр, ӕ бийнонти цард дӕр кӕндзӕй рӕсугъд. Хеуӕнттӕ, бийнонтӕ загътонцӕ уӕхӕн 75 анзи ма дан исбӕрӕг кӕнӕн дӕр. Ма сабургай, сабургай ма уруссӕгтӕ куд фӕззӕгъ, как снежный ком. Ма рахӕлеу кодтонцӕ, ма базудтонцӕ еугурӕй дӕр районтӕй дӕр иссудӕнцӕ. Иумӕйаг хъуыддаг зӕрдиагӕй нӕ хӕстонтӕн феххуыс кӕнын ӕгас Ирыстоны цӕрджыты кӕрӕдзи фарсмӕ ӕнгом ӕрбалӕууын кодта. Ахуыргӕнӕг ӕмӕ дохтыр, дуканигӕс ӕмӕ офисты кусӕг, скъоладзау ӕмӕ студент, хӕдзары фсин ӕмӕ пенсиисӕг. Бӕрнон куыст алчидӕр кӕны. Фарон бархионты рӕнхъыты ӕрбалӕууыдысты хӕдзар-интернат Узӕлд-ы цӕрджытӕ дӕр. Цӕттӕ кӕнынц акъоппы сойын цырӕгътӕ. Ӕрӕджы семӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Евгений Александров фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ хъӕбатыр фӕсивӕды сгуыхтытыл, фӕлӕ сын стайаздзыд нӕлгоймаг ӕрмӕст ныхасӕй ӕххуыс нӕу. Иннӕтимӕ иумӕ аразы акъоппы цырӕгътӕ. Уым тохы бынаты хъӕугӕ сты. Хӕстонты фарсмӕ ӕрбалӕууын та узӕлды сӕ хӕсыл нымайынц. Из средств массовой информации, телевидения мы увидали, услыхали, что по всей России идет такая народная помощь нашим ребятам-бойцам. И мы думаем, а почем мы хуже? Цырагъ саразын зын хъуыддаг нӕу, йӕ куысты ис ӕртӕ къӕпхӕны фыццаг хъӕбыхӕй фитил скӕнын. Получается, вырезается из картона, куски складываются, берем банку и устанавливаем фитиль. Это первый этап. Дыккаг къӕпхӕныл консервы банкӕйы фитил нывӕрынц ӕмӕ йӕ сойӕ байдзаг кӕнынц. Хӕдзары-интернаты цӕрджытӕ мидбылты худгӕйӕ хъазӕн ныхӕстӕ кӕнынц, раст цыма къуымӕл къусты кӕнӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сӕ разы самовар нӕй, фӕлӕ аг. Дон та дзы кӕнынц хъӕбӕр синтетикон буаргъӕд. Кӕсын хъӕуы, цӕмӕй банкӕйы былтӕй ма акӕла, сантиметр дзы уӕддӕр хъӕуы фӕуадзын афтидӕй, зӕгъы инструктор Олег Тишков. Аккуратно все это делаем, вот пока не горячо откладываем. И третий этап уже, получается, мы ждем, пока свеча застынет, и смотрим, ее надо долить или нет. Обычно мы доливаем, потому что воск, он сужается, и чтобы не было пустых пространств, чтобы свеча была, прослужила долго, мы ее заполняем до краев. Хуымӕтӕг тасмачъи банкӕ, хъӕбыхӕй фитил ӕмӕ хӕрзхъӕд парафин. Ахӕм у хорз акъоппы цырагъы формула. Хӕстонӕн йӕхи дӕр батавдзӕн, дон дӕр ыл рахсиддзӕн, хӕринаг дӕр ахъарм кӕндзӕн. Нӕ фӕсивӕд куыд зӕгъынц, афтӕмӕй аст сахаты фӕсудзы ӕппынкъаддӕр. Хиконд цырагъ дуканийы ӕлхӕдӕй ницӕмӕй ӕвзӕрдӕр у. Хъуыддаг та пайда куыд фронтӕн, афтӕ пенсиисджытӕн дӕр. Это сплоченность, это осознание, что они причастны к благому общему делу, которое помогает. И это помогает им чувствовать себя полноценными, полезными. Они осознают и видят плод своих трудов. Иуварс нӕ фӕлӕууыд ӕвдайаздзыд Биганаты Валия дӕр. Зымӕджы дӕргъы не фсӕддонтӕн дӕсмӕ дыууиссӕдз фӕсмын цъындайы фӕлыстӕй фылдӕр арвыста. Йӕхи фыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг сгарӕг уыд, йӕ мад та быдта дарӕс ӕмӕ йӕ фронтмӕ рвыста. Валияйы тӕбынтӕ куыддӕр бахъӕуы, афтӕ йын разамынд балхӕны. От чистого сердца я вижу. Вот я ребятам Сыгъдӕг зӕрдӕйӕ быйын, мӕ зӕрдӕ фӕсивӕдӕн зӕгъы уӕлахиз. Мӕнӕ мӕм уазнывтӕ дӕр ис, кувын сын. Уӕлахиз та ӕнӕмӕнг нӕ къухты бафтдзӕн. Хӕстонтӕн ӕххуыс кӕнын узӕлды райдыдтой фарон сӕрды. Уӕд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ 450 акъоппы цырагъ арвыстой. Тохы арӕны фалейӕ сыл рӕстмӕ аргъгӕнд сӕмбӕлд ӕвиппайды. Хорз судзынц, ахӕмтӕ ма ноджыдӕр хорз уаид, зӕгъгӕ. Ацы аз арвыстой 550 ӕмӕ ууыл не рлӕудзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Козаты Зауыр, Къудухты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Стъараполы байгом кӕндзысты Уӕрӕсейаг историон ӕхсӕнады центр. Баххуыс кӕндзӕн Кавказ иртасынады рӕзтӕн, ӕрдз, экономикӕ, литературӕ, ӕвзӕгтӕ, аивад, дин цы дисциплинӕтӕ ахуыр кӕнынц, уыдон. Ахӕм хуызы ахуыргӕндтимӕ кусын уыдзӕн ӕнцондӕр, зӕгъынц специалисттӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕнд кӕнынц сӕ тыхтӕ баиу кӕнын, иумӕйаг иртӕстытӕ, конференцитӕ кӕнӕ, зӕгъӕм, Уӕлахизы 80 азы бонӕн нысангонд мадзӕлттӕ аразынӕн. Уый ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уадзын наукон литературӕ, чингуытӕ. Продуктом этой э, работы. Историктӕ цы ӕрмӕджытыл бакусынц, уыдон сты чингуытӕ, монографитӕ, статьятӕ. Дзырдӕн абон уацтӕм ис стыр домӕнтӕ. Уый хъуамӕ чысыл монографи ма уа, фӕлӕ иртасӕн куыст. Специалист ын йӕ сӕйраг нысан равдисы, йӕ хъуыды йын ӕххӕстӕй раргом кӕны. Нӕ курдиатджын фӕсивӕдӕн ма ноджы иу ерыс, уый йӕ райгуырӕн бӕстӕйы истори кӕй цымыдис кӕны, уыдонӕн. Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон ӕххуысы штабы сбӕрӕг кодтой «Уарзын мӕ район» республикон конкурсы хуыздӕртӕ. Ныридӕгӕн ӕй сарӕзтой цыппӕрӕм хатт. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕйы хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан сывӕллӕттӕм патриотизм фӕзынын кӕнын. Архайдтой дзы 30 скъоладзауӕй фылдӕр. Сӕ размӕ ӕвӕрд уыд зын хӕслӕвӕрд ӕртӕ минуты онг видеоролик скӕнын. Равзарынмӕ сын радтой дыууӕ темӕйы регионы аивдӕр бынат ӕмӕ нӕ дуджы хъайтар. Я написал э, про, точнее, снял про водопад Кольцо. Он находится в Карцинском ущелье. Это был, ну, просто невероятный опыт, я так считаю. Это, ну, помимо невероятного опыта, я еще скажу то, что это было очень интересно. То есть сам бы я, если бы не снимал этот видеоролик, туда бы точно не поехал. Номинаци «Герой нашего времени» ног у сӕрмагондӕй расидтысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 80 азмӕ. Фӕсивӕд сӕ куыстытӕ снысан кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Фыццаг бынат райста Мамиаты Амелия. Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы стӕм къласы ахуырдзау йӕ видеоӕрмӕджы радзырдта медицинон службӕйы хистӕр лейтенант Мария Мирошниченкойы тыххӕй. Чызг тохы бынаты ӕхстыты бынӕй эвакуаци кодта цӕф хӕстонты. Йӕхӕдӕг ӕфхӕрд куы баййӕфта, уӕддӕр дарддӕр ӕххӕст кодта дохтыры хӕстӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ райстой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Мадзаларазджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ куыстытӕ цымыдисагдӕр кӕнынц. Ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, фӕлӕ мын ӕхсызгон у, кӕстӕр фӕлтӕры канд нӕ хистӕрты хъайтардзинад нӕ цымыдис кӕны, фӕлӕ сӕ базонын фӕнды ныртӕккӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты йӕ лӕгдзинад чи ӕвдисы, уыдоны тыххӕй дӕр. Куы мын ӕй загътой, мӕн тыххӕй видеоӕрмӕг сисын фӕнд кӕнынц, уӕд мын ӕхсызгон уыд. Сӕрыстыр дӕн фӕсивӕдӕй райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад ӕмӕ сӕм патриотизм кӕй ис, уый тыххӕй. Очень порадовало то, что Райгонд дӕн, нӕ кӕстӕртӕн сӕ куыстытӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты хъӕбатырдзинадимӕ баст кӕй сты, уымӕй. Абоны мадзалы уазӕг сси Мария Мирошниченко, кӕцы хорзӕхгонд у йӕ ӕхсардзинады тыххӕй. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.